I̱ banɛ bɛ liŋ. Ala jɛn cɛ ruac kɛ dho̱l i̱ cual i̱ Kaŋ Jɛy Jɛy. Cɛ ruac kɛ Kuaŋ Wec Ya̱a̱ŋ. Cɛ ruac kɛ dho̱l imɛ mɛ cual i̱ cɛ cuɛ Manuel Jal. Ala nɛ Kuɔth Nhial mi raan i̱ guic jɛ kä ruac in i̱ diaal i̱ guic i̱ tini. Mɛ ji̱n cɛ ruac kɛ jɛ. Dhɔran kɔn wä ri walɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ nɛ Kuɔth Nhial bɛ tetdan kɔn mɛn. Mi tëë cieŋ mi te kä America mɛ gua̱a̱ mɛni, tëë kä Australia, tëë kä Canada, tëë kä Europe. Naŋ riet ga̱a̱c kɔŋ mɛ kɔrɔɔdu kɛ. Wut mi cɔal i̱ Kuaŋ Wec Ya̱a̱ŋ cakɛ ruac kɛ pay bärɔw kiɛ pay bädäk. Ɛŋä jiö mama mual diaal lɔcdä la jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ in ci Nueerä wä thi̱n. Jal luaac mi di̱i̱t käŋ. Mi cual kɛ ciötkun ɛ walɛ yɛn gat da̱ŋ diɔ̱k. Amäni yɛn pa̱nanɛ kɔ̱kiɛn diaal. Tin dɔ kɔɔr yɛn amäni nyiakä kä tin gɔw. Tin pa̱nani. I̱ ɣöö guɛcɛ wec Nuäärɛ. Mi cualɛ yɛ walɛ ga̱a̱c kɔŋ yɛn pa̱nani Nuääri diaal. Ɛn ɣöö guɛcɛ wec Nuääri ɛmɛ pa̱nani pay rɔ jiɛcɛ walɛ ti rɛy ga̱a̱n dee ca cɔl. Gaat kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kɔn jiök kuän thilɛ luɔt. Di̱t ni ciöt mi gɔaa mi cɔal i̱ Nuäär jɛ la ciöt ɛmɛ. Kɔn luɔ̱k kɔn rɔ käp inɛ kɛ lɔc kɛl nɛ Kuɔth Nhial jial luäŋ kɔn ɛ kɛ to̱l. Ca la rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö dee mi ca mɛn kä diɔ̱ɔ̱k cɛ jiäkni puɔ̱t. Min to̱l kɔn kɔn Nuääri walɛ ŋak a latdä kɛ group dee ba wä ŋa̱cni ŋä, ŋak a latdä kɛ group dee ba wä ŋa̱cni ŋä. Nɛ Kuɔth Nhial cɛ ram mi ŋa̱c kɛ mi ci riɛk di̱t inɔ. Riɛk ɛmɛ cɛ pek dee cɛ cop. Min tɔɔdu mi ci jek kɛnɛ mi tɔɔdu cɛ jek kɛ mi tɔɔdu ca jiɛk ŋak min kɛ ruɔl gua̱a̱k kɛnɛ. Min i̱ can ni wä ti di̱i̱t mɛ ci kɔn kɛ jek ɛ kɔn Nuääri dee kɔn kɛ liɛŋ ŋu. Ji̱n min i̱ car ji̱n kä ruaadu ce̱tkɛ mɛ ca gat di kɔn ca kä nööŋ nhial ɛnɛ. Ɛn ɣöö mi tiɛm mi guic wi̱c Nuäärä ki̱n ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r käm niɛɛr raar. Ca tuk kɛ Kaŋ Jɛy Jɛy, ca tuk kɛ Emmanuel Jal, ca tuk kɛ Kuaŋ Wec Ja̱a̱ŋ. Amäni yɛn pa̱nani kɔt kɔ̱kiɛn. Ca yɛ man thi̱n yɛn diaal. Amäni jɛn mäni cual i̱ män Nuääri, ca yɛ mat thi̱n yɛn diaal. Amäni wuni cual i̱ wuni Nuääri, ca yɛ mat thi̱n yɛn diaal. Amäni Nyabo̱r Jiök. Mɛ dan mɛ dee kɔn dee wec. Dhɔran. Ca kɔn rɔm rɔm ji̱th kä da̱k kɔn ni ciaŋ jalap. Mi ci tiam gua̱a̱m la puni yɛn gua̱a̱r diɛn. Ci rɔm ji̱th cɛ kɔn rɔm. Kä tëk Nuäärɛ. Kɔn te kɔn kɛ ɣɔ̱k. Dee kuany gat tuɔ̱n in ɣöö nɛ mɛ mi ci ben kä kɔn ɛ canɛ ɣɔ̱k kɔn canɛ kɛ kuak kɛ ɣöö riɛk lath kɔk ni duŋdu ca kɔn du ram dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö nɛ mɛ bi nɛ cuk ɛŋu. Riɛk la kɔk ni duŋdu. Ciɛ ɣɔ̱ŋ ni kɔn ɛ ciɛ guic kɔn ɛ cieŋ ɛ dan kä Nathɛr ca kä näk. Ɛn ca kä buk ɛn kɛn ɣɔ̱k kɛ kɛm ɛ kɔn. Duŋ ciɛ kä kuak ɛn ɛ kɛn ɣɔ̱k tiɛ kɔn te dee te mi lot kɛn ɛ kä yɛ. Ɛn dee jiö ruac ca lat ga̱a̱c kɔŋ ji̱n mëni ɛ liŋ kɛ li̱eŋ mi gua̱a̱ pan tëëk ruac mi cä lat mi cä rɔ kɔɔt gua̱a̱ lat. Ci wä mɛ te nɛy ɛ gua̱a̱ mɛni kɔn ji̱ ro̱o̱l ɛmɛni ɛ la mi nhiam mi bo̱o̱th ɛ ro̱o̱l ɛmɛ jiök gua̱a̱r kɛ jɛ ɛ gat kɛn ciek ɛ wut ɛ jɔak. Kä mi ji̱n wi̱i̱ kä kɔn kɔn Nuääri kɔn bo̱o̱th kuän. Cu kuäär mi kula kuäär mi kula näk nɛ ku cuɛ kä kɔɔr cu wec kula diɔ̱ɔ̱diɛn. Nɛ mɛ go̱rɛ car mi gua̱a̱k kä kɔn Nuɛri nɛ Kuɔth la latdä lɔ̱ŋ ɛn ma mual diaal. Ɛ rɛy riɛk mɛ ci tuɔɔk ɛ wal thil liak mi go̱rɛ nɛ Kuɔth. Ɛ ba ŋɔ liak nä thil liak kä go̱rɛ. Kɛ riɛk mɛ ci cum ni gua̱a̱r riɛk mi näk cieŋ näk ɛ gat ca kɔn juic rɛy wecdan kɛɛliw thil liak mi go̱rɛ go̱rɛ ni kɛk dä thi̱n. Go̱o̱r ni ɣöö can tekɛ unity kɛɛl. Go̱o̱r ni ɣöö ban tekɛ unity kɛɛl. Mi canɛ ji̱ kɛn yio̱k kɔn diaal i̱ yur kɔn kɛ Pangak kɛ pay ɛmɛ banɛ naŋ kä Pangak kɛɛliw. Bɛ ti dee gat Pangak kɔn lat bä kɛ la̱t kɛ. Kɔn Nuääri diaal kä America kä Canada kä Australia kä Europe. Ba mi wa lät kɛ ba wä lät kɛ ɛ jɔc. Mi kɔn ji̱ kä yuɔr kɔn rɛy ji̱ keny banɛ yuɔr thi̱n ɛ jɔc kɔn diaal kɛ. Kɛ gua̱kɛ. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ jɛn bi dhɔran kulɛ luäk. Ɛ jɛn bi dhɔran kulɛ luäk kɛ jɛ mɔnɔ. Kä jɛn bi riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ bi ɛ kulɛ jakä thuk. Ɛ la latdä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn mi ci kɔn rɔ mat kɛɛl ɛnɛnɛ ci nyin kɔn ci kɛn bi gɔw. Kɔn ca rɔ mat kɛl. Banɛ jiath ni di̱t te nhiamdan banɛ kulɛ luäŋ ɛ tɔ̱l. Jiath ni di̱t te nhiamdan banɛ kulɛ luäŋ kɛ ɣöö to̱l kɔn kɛ ɣöö canɛ rɔɔdan mat kɛl kɛ lɔc kɛl kɛ car kɛl. Ɛn kɔp ben support ni Riɛt Ga̱a̱c Kɔŋ, yɛn kɔp ben support. Ma thiec dee mi rɛwdɛ dee wä kä kuäran tekä Ethiopia. Amitu kɛnɛ Gatluak. Ɛn tëëkɛ riet mi kɛ lan ɛ dɔ̱ŋ ci ruëë wi̱i̱diɛn bä kulɛ tiɛm kɛ. Kä bä tiɛm pastor Puɔl in käp Ethiopia kɛɛliw rɛy luaak Kuɔth. Ala nyaadä mi gɔaa tëëkɛ riet mi ci lat ini mi cia wä rɛy luaak Kuɔth kä ma kan Yecu ca dee pa̱r wi̱i̱ kɛ ɣän Kuoth Nhial la ŋa̱k kä mɛ riet kɛl kä raan. Riet kɛl kä ruaadɛ kä raan jɛ la kä mi ŋä mäni. Riet ɛmɔ mëë ciɛ lat jaarɛ iluaacdɛ tämɛ ni cär ni kɛ riet tɔ̱r gɛl. Cä ni wä pa̱r wi̱i̱ kɛn ɛ tini cär kɛ riet gatdä ni cäŋ Kuɔth ɛ ruac kɛ jɛ kä Pan Gak. Mëë bi dee jɛ bo̱r ɛ jiɛ nya bo̱r jiök. Ɛ la ya jiök ɛn man nya bo̱r jiök ni kä Bentiu kä Pan Gak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr jɛ kɛny. La mi man dee jɛ bo̱r la ya jiök ɛn nyieth ɛ cär kɛ gaatkɛ. Ŋa̱c jɛ riɛk ɛmɛ bi Kuoth ɛ jakä thuk. Mi tiee Nuäär mi dɔŋ lɔcdɛ pi̱c ɛ jiäk ɛ jiɛn wä lɔcdɛ ɛ duaŋ ɛ jɛ. Ɛ nɛy diaal bä gua̱a̱k kɛl. Canɛ ben gua̱a̱k kɛl, canɛ bä lɛt kɛ tet kɛl. Mɛ yɛn gaat kɔ diaal ti te gat kui̱ ruac thi̱n, te wut mi cɔal gat luk thi̱n, te wut mi cɔal dɛn tɔaŋ ti thi̱n, canɛ lɛt kɛ kui̱ kɛl nɛ Kuɔth. Canɛ rɔ̱dan moc kiɛ unity kɛ te gat ni kuaŋ thi̱n Jɔ̱ɔ̱n kuaŋ la ruac. Kä jial yɛ mi ni ben kɛɛl ni gaat kä tin gɔw kɛ kua̱c luaac do̱o̱ Nuääri. Ɛn ɣöö nɛmɛ dee kɔn thukädɛ. Thilɛ kuäär ci kɔn ɛ kuäny kuäär dee kɔn kɛ thuk duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Thilɛ kuäär mi go̱r kɔn. Lanɛ jɛ kɛ thuk duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Contribution a lanɛ jɛ gua̱a̱k kɛɛl. Muɔc rɔ̱dan kɛ car kɛɛl ɛn ɣöö nɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱ mɛni bi kɔn ɛ ma jek ɛ ruetni. Ciɛ tɛ̈ dee jiök yɛn män diaal ti nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö bi lɛt. Wanɛ kä gurum ni kɔn diaal. Ku dee kɔn gurum di kɔn kɛ lɛt. Min ɛ wän ɛ ɣöö banɛ la̱t kɛɛl, banɛ lɛt kɛɛl. Wanɛ jiök ɣöö riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ banɛ thukädɛ. Riɛk latdɛ nyaadɛ ni Amitu jɛnɛ kuäär malä mɛn gɔaa käp Ethiopia kɛɛliw kiɛ käp wec ɛ cɔal i̱ Gambɛlɛ ɛmɛ ɣɔ̱kɛ ɛmɛ jɛnkɛ ɛmɛ juackɛ kɛ nyin kɔ. Ci riɛn mi gɔaa lar kä ma kan jiɛ cu cäŋ ɛ ci rɔɔd jiɛ bi video dɛ bä gɔ̱r. Ciɛ lat ɛ ɣöö wi̱c Gambɛlɛ mɛ mi cakɔ ben walɛ kɛ ɣöö ji̱n cuc mi gɔaa nyoth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cäŋɛ dan ɛ cu kuäär ma jiäk dhɔr ɛ kɔn jäl dhɔr Nuäärɛ. Kui̱ Nuäärɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ cu jäl Amitu nyaadɛ cu jäl ni kɛ lɔc malä du. Cua ji̱ kɔŋ ɛ gua̱a̱ Nuäär ba inɛ ti naath cu kɛn kɔŋ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛn cieŋ pay kɛn näk ɛ tämɛ kä ci raan ji̱ kɛ ɣöö go̱rɛ mal la lia̱a̱ ca näk ɛ la ɛ pälɛ ruëëc. Kä dɔ̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ jɛn i̱ di̱n mal. Mɛ dan dɔ̱ŋ kui̱ culture a la kɔn Nuääri cieŋ ni nyieny kärɔ̱da. Ɛ ca gatdu ca jɛ näk. Mi ci wec guur bɛ nɛn kä ci gatdu ci li̱w bi wä a. Di̱n ɛ wec gua̱a̱r ɛ na ci nyieny. Gatdu mi ci thuŋ duɔl li̱th. Kɛ lo̱k gaat ti bi li̱w rɛy wecdun. Ci gatdu ciɛ kɔ wec. Ɛ culture a kɔn i̱ ti cɔal i̱ Nuääri. Cuiɛ lar ɣöö kɔn mi tiɛ mi wä dueer ɛ gua̱a̱mɛ mi tiɛ wä dueer kɛnɛ ɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth i̱ yɛn thi̱n. Bia ben bia nɛy bi luk. Cuiɛ lar ɣöö kɔn mi tiɛ mi wä dueer kɛnɛ kä jɛn kɔn nanɛ mɛ kä rɔ jɛ ruec kɛnɛ wä lia̱a̱ wä tuɔɔk. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth bia nɛy ben kä yɛ ti kä ma kan Yecu. Bia nɛy bi luk. Riɛt ɛmɔ cä kɛ kä ji̱n kɛ lɔc mi buɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛ ku tuɔɔk ɛ walɛ ɛ ɣöö kuan na näk ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛ pi̱c ɛ ɣöö ca ba̱nh nyɔk kɛ näk rɛy duɔ̱p. Di jiök ji̱n Pathɔr Puɔl Wur kɛ wä ti̱m ni ɛ jɛ ja̱ŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö lat ɛ jɛn kɛ lɛpdɛ. Ji̱n Pathɔr Puɔl yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tëë cɛ cɔl ɛn ɣöö mi tëë mi wä gua̱a̱c kamda bia kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth bia rɛɛc ɛ nɛy. Bɛ riɛt ɛmɔ tiɛm yɛ wan. Lat ji̱n ni nyam mi gɔaa kä kuäärä puɔ̱ny ɛn mama mual diaal. Ni Amitu. Ciɛ lat ɣöö mi tiɛm mi wä gua̱a̱c kä nɛy yɛn ji̱ luaak Kuɔth bia ben te Pathɔr bär ni tëë thi̱n ɛ cuɛ ruac. Ɛ cäŋ ɛmɔni cu yɛn kua̱c luaac Kuɔth Nhial cu yɛn ɛ cɔl ɛlɔ̱ŋ rɛy wec mi cɔal i̱ Gambɛl. Ɛ la kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Di̱n ɛ Kuoth. Raan cɛ lɛ luɔt. Di̱n ɛ Kuoth ɛ te nhial mi ci Kuoth lath rɛy duŋ dueer cä wee ciek ɛmɛ jɛn ɛ ciek mi ŋäc Kuoth. Kä guiɛ yɛn ɛ yieen ku ji̱n ɛ ji̱n ciek mi kɔc kɔc. Ji̱n ciek mi gɔaa. Kɛ ɣöö go̱o̱ri ɛ mi dup ɛ tekɛ mal luɔ̱c ni kä riet ɛ dan i̱ ci lar ni ɣöö ji̱ Kuɔth bikɛ te nhiam kä ŋä bä kulɛ guɔ̱ɔ̱r di̱n Kuoth rɔm yiëë kum mi jakä jakä tiɛk ɛ walɛ kä ci ben moc kɛ baŋ bi jakä kuäär kä Gambɛl. Ji̱n Manath. Jɛ la lar kɛ wec mi ruac jɛ kuäär, ciɛ kuäär ɛ ciɛk dak lia̱a̱ ko̱o̱p ɛn a li̱w rɛydɛ. Min dɔ̱diɛn ca lat ɛ ɣöö lat ɛ thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k jɛ jakä lɔr. Thuɔ̱k la raan ɛ bɛ ji̱ jakä lɔr rɛy nyini ku diaal. Dee jiön ɣöö yɛn ji̱ luaak Kuɔth pa̱thiɔth diaal tëë ruac kɛ nam mɛtdan kä makan ɛ Yecu. Wiaa kɛɛl kɛ puɔl. Wiaa ti̱emɛ jɛ ja̱ŋ Kuɔth. A ruac jɛ dan ëë cɛ lat. Ɛŋu ci tuɔɔkɔ mi ci ko̱r ɛ nyɔk loc ci nɔn ɛ gua̱a̱mɛni. Jɛn bä cu pɛk thi̱n ɛ cɛk thilɛ gua̱a̱ wa̱a̱ cɛ. Tiɛmɛ ni ja̱ŋ Kuɔth riet ëë cɛ lat. Mi cɛ pa̱r wi̱i̱c. Kɛn ɣöö kɔn te kɔn kɛ cuk, te kɔn kɛ wäŋ, te kɔn kɛ tet. Cuanɛ a bɛl ni kuääran. Nɛy ti ci ka jiök kuääriɛn jäl kɛ ja̱liɛn dupdiɛn jäl kɛn thi̱n. Ɛmɛ yɛn bä ja̱l ɛ ja̱lun dupdun ɛ jäl yɛn thi̱n. Cuarɛ wa bɛl ni kuääran bia kuäär yuk kueth. Kuäär ɛŋu dee lɛl ni thil mi dee luäŋ. Jäl ɛ cäk ɛ ja̱l ɛ ji̱ ja̱l kɛ ram mɔni. Jɛn dee nyɔk mi ka̱mɛ jɛ jɛn. Ɛn ba ben thok puɔn ni gat ɛn a ga̱a̱c kɔŋ. Kɛ la̱t in gua̱a̱ndan cɛ lat kɛ kui̱ pa̱ndan kɔn gaatkä. Ka̱m ni rɔ̱dan kɛɛl nyiɛ gaatkä. Ɛn cɛ wee cɛ ŋɛ̈tdan tëë mi ci tiɛm wi̱i̱da kɛ ɣöö kɔn jial wac puɔ̱nydɛ. Kɔn do̱n mi cuɛ na kɔn näkä. Cɛ mɛn in wi̱i̱n wut dee dan ɛ te rɛy wec ɛmɛ kä Nathɛr mɛ cual in duɔth lamɛni. Mɛ liak rɔɔdɛ dee gaat Nathɛr dee kɛ näk kɛ ɣöö ca thuŋ muc kɛ kuäär ci cu di̱t ni kuɛn ɛmɛ cam. Cɛ do̱r ni Nuäär puɔ̱nyɛ cɛ cu guic la thilɛ luɔt. Cɛ gaat ma jiök cɛ kɛ cu guic ɛ ɣöö thilɛ luɔt. Cɛ na naŋ dee wec ma män cɛ kɛ naŋ rɛc ɔ ma gaat. Cɛ kɛ naŋ ɛ Nathɛr. Ci wi̱cdɛ ruëëc. Kɛ ruac jɛ ci kɛn ɛ lat cɛ ruëëc wi̱i̱dɛ ɛŋɛ kɛ. Cɛ guic ni kuäärä. Dee jiök yɛn gaat Nuäär ba yɛn ɛ ti naath ni kä Bentiu. Ni kä Pangak. Kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ kɛny. Ɣöö bi wecdɛ dhɔran bɛ gua̱a̱k walɛ bi ɛ la̱t kɔn. Kä ɣöö bi kɔn ɛ kuany ɛ walɛ bi ɛ la̱t ni kɔn. Kɛ gua̱th thia̱k kä kɔn thi̱n mi ji̱ Nuäär meni car gui̱cni gua̱a̱k. Kɛ gua̱th wä kɔn thi̱n. Niɛn ma mual diaal puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛn ni̱n ti cä puɔ̱c kɛ puɔ̱c mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɛ Nuääri. Kä cä dual. Cä dual kɛ nɛy ti naath. Kɛ gua̱th wä kɛ thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Nhak yek ciöt raan kɔn Nuääri kä nhak yek ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn an mama dun mual diaal.